Ako to din, ma. Tata din ako yan yun. Ito, ata, ata. Ma. Ito, Kasya ka dyan, kasya. Story maker ka rin. Ito yung story. Masalayan yung story maker. Si Amare, story maker din. Alis na yung Roro. Isang building na siguro yan. Isang building na kaya yan. Alin? Ayan. Yung lalim niya, no? Hindi ko alam. Building niya, no? Tingnan mo, hindi nakita yung ano.